Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi phela-ke mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke mengabusamusha kulona-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke lapho-ke ungixhase-ke ucindezeleke ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukusho nesenti-ke lemnyama-ke leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje zobe ngiyifaka kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. So ngenza njengamanje ngabe ucindezela-ke ibhathini subscribe njengamanje-ke udaba-ke ekulethele lona-ke namhlanje-ke laphana-ke lithi-ke uthuse abaningi-ke laphana-ke ukushiwo-ke owe-MK-ke laphana-ke simaziyo impela-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke oyikhankasa-ke impela-ke ekhankasela-ke i-MK laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke kungakavotwa-ke. Ubuye wahamba-ke waye-ke erediyweni-ke laphana-ke kwintokozo-ke FM wafike waveza-ke ukuthi usayo-ke ngamavoti-ke waveza-ke netulo-ke lika Ramaphosa-ke laphana-ke nabelungu waveza-ke nokuningi kodwa-ke angifuni mina kusezwa ngami phela nje udlala-ke le video uyizwele wena ukuthi uthini-ke lo mlisa lo. Mina ngicela ukubhala masizwile-ke le video longena ama-comment section-ke usho uvo lwakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke bese wenza okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukusho nesenti-ke lemnyama-ke lelikhona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngiyifaka kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ngakuphothisa indaba ongenza njengamanje ngakucindezela-ke ibhathini subscribe njengamanje-ke nayo-ke le video-ke awuyithokozele. Njengo-former president we-ANC enawo amavoti ebevele ezohamba amavoti ukuba i-MK ibingekho amavoti ebezovele ezohamba i-ANC ibizoluza. Kunama-prediction ka-2019 ayesho ukuthi Ramaphosa is planning to ukunciphisa amavoti ka-ANC ukuze akhande umbuso wobumbano namacembu abantu abamhlophe. It was predicted way far in 2019 which leso prophet noma leyo prediction yenzekile kulo nyaka. So manje uzobuza ungxabana ukuthi niyabona ukuthi ama-prediction esawenza ukuthi lana nifaka abantu abayizimvu abayimpisi abagqoka isikhumba semvu bezenza ukhongolose kanti bazothatha iqembu balibuyisela abantu balibuyise kongqokhulu. Mhlawumbe ngasiphinde sibheke-ke ukuthi kulona-ke iqembu lawo-ke umkhonto wesizwe kakhulukazi-ke nakhona la KwaZulu Natal-ke la khona umnumzane uJacob Zuma edabuka khona kuyabonakala lukhona-ke uqhekeko lokuthi-ke abantu abaningi babona-ke kulandwa abantu abanamava bebekwa bebangabaholi abanye baze babe nako-ke ukuthi-ke yibo